Borok chwrai khwnairokni bwskango sathokya kokthairok nini on camera saka hwnkhe tabuk chamani kok hinwi miya. Abo kok chayano hinwi sana nangnai. Hwnkhe they should be more sensible. Tamo hwnkhe tabukni jorao TV rok bui kwbang naithaliya. Mobile ono bui kulugwi tongo, mobile nono tabuk TV bo swnamo, abono newspaper, abono boi, haiya de ba? Hwnkhe am bagwino tabuk chini Kokborok sanai rok le bwswkno ba. Romdi Tripura, Bangladesh tei Assam. O thai kaithamo lekhai naikha, hwnkhe 12 to 13 lakhs swk wngano. Hwnkhe aswk chikonsa kaisa speech community ni borok rok. Aborokno corrupt khlainani aswk kok kutukya. Phiyaba abono chabwi tisanani kok le kisa kutuk. Hwnkhe aboni bagwino tabuk social media o samung tangnai borok rok phano wngthung, YouTuber phano wngthung, blogger rok phano wngthung. Norok jotonino kaisa social obligation tongo. Abo ani personal matter hinwi, abo ani sak saichungni muchungma hinwi nwng aroni kogwi manya. O social obligation ni nwng kogwi manya, abo nini sago majra berjaknani berjaknai. Am bagwi kokthai thaisa samani swkang, kokthai thaisa swimani swkang, abo spelling thik de tong, samani sur rok thik de tong kwrwi, aborok kisa saktharwi naina nango. Hingkhe am bagwi norokno kaisa, nokni bisingtwi kaisa koimung bo ang saklaina muchungma abo khe hingkhe tabuk norok electronic news media o je samung tangwi tongnai rok, norok salsa ringna ma chwngno. Workshop cum seminar hinwi salsa ba salnwini bagwi amtwi kaisa seminar yakhai ba workshop songchawi ringna ma chwngno. Kokborok twi swinai, khainai, samung tangwi tongnai khorokbrwi khorokbano ringdi. Salsa salnwi kwrwngsa bwchalai kokrok salaiano. Salaikha hwnkhe no aroni nokhoi phainani lama chwng rutugwi mano. Rutugwi manya amtwi kunu kok. Abo khlaina se nang tongkha ta. Tamo khe ang nukha, news channel rogo tolao je scroll bar tongya da. O scroll bar rogo kokthai rok swijakmani spelling chaya rok mangsi. Hingkhe obosoi Kokborokno tangkhlai swina nang. Aboni standardized form tabukbo khlaijak ya kho. Turuk turuk standardized phaising thangwi tongo. Ei orthography no twiwi bo samung tangjak ya kho. Abo tabuk legal gai wngwi tongjak. Hingkhe aro no government no chwng waire wai sajak je corpus planning nadi Kokborokni bagwi. Orthography ni samung tangna khe to rang, koti koti rang nango. Expert rokno bisik nwi bisik tham achukgwi samung tangna nango, bongni beton rok rina nango. Bini kagoj potro, computer, nanan binan nango, achukna bagwi office nok rina nango. Hingkhe standardization ni bagwi bo kwrwng borok rokno ja kwrwngsa tubuna nango. Hai de ba? Kokborok Academy hinwi khawi rina nango. Hingkhe aboni bagwi building nok nangnai, office nok nangnai, room nangnai, type khlaina bagwi machine potro nangnai, computer nangnai, aborokno operate khlaina bagwi kormochari nangnai. Kwbangma khorcha tongo. Hingkhe dictionary swnamna bagwi bo. Dictionary in true sense. Chini oro tabuk Kokborok dictionary hinwi je bijap rok manthogwi tongo, abo kaisa phano dictionary ya. Abono dictionary hinya. Abono glossary se hino. Mane kokthai thumwi jaga kwrwngsa tubmani. It is not dictionary in real sense. Hingkhe dictionary swnamnani abo borok saichungni samung ya. set of expert nango. Borok Kokborok kwrwng hwnkha khe nwngnai ya. Borok linguistics o bo expert wngna nangnai. Hwnkhe Kokborokni je sister language rok tongo, tabuk Kokborokni sister language tam tam tong. Jotoni gana o tongo Grao Dima, Dimasa kok. Hwnkhe Tiwa, chwngbo belai sampalaio. Hwnkhe tongo Boro. Haiya diba? Amtwikle Rabha bo chwngbai sampalaijak. Hwnkhe o je sister je language rok tongmani chini gana gini, aborokno bo sinina nangnai, abono bo sihorna nangnai. Phla phla sachuk maya phano primary idea ma tongnai. Aboni loge loge chini je Kokborok kok, abo Tibeto Burman kok nukhungni borok, linguistic family hino. Hwnkhe kok nukhungni borok wngkha chwng khoroksa. Hwnkhe Tibeto Burman language to kwbangma kok tongo. Hwnkhe o Tibeto Burman languages jeta tongo, aborokno twiwi bo kisa sihorna nango, saimanna nango. Haiya hwnkhe no dictionary compilation phaising thangwi se manya. Bo kokthai borok simi tam khlai achaikha, achaimani ulo bo bomtwi bomtwi khlai develop wngwi phaikha, bo evolution bomtwi bomtwi khlai wngwi phaikha, abo to nwng sina nangnai bwle. Siya hwnkhe nwng yaphangni simi busuk jora tam khlai swinai ba. Hwnkhe o samungrok borok khoroksani samung ya. Abo expert kwbangma kwrwngsa khlai tubuwi nai borokno government ni simi dumsawi rang puisani dumsamung riwi nai, logistic support riwi nai aborokno khlai rina nango. Aborokno corpus planning hino. Eke Kokborok 1979 o state official language hinwi yachakjakmani ulo, tabuk 79 simi 2000 jora bwswk? 45. 21 bosor, 21 years. Haino bole tai yango 23. Hingke bwswk wngkha 44 years kakha na bole. Hingke 44 years kawi thangkha, kaisa kokno nwng state official language hinwi gosejak. Phiyaba abono written form o twi phaina bagwi je je samung rok khlaina nango. Tai education system o abono dasengna bagwi je je samung rok khlainani nango. Mungsa phano khlaijak kwrwi kho bole. Aro no sijagwi tongo je government is playing a dubious role. Government is playing a dubious role. Power o jesa phano phaitung, kwchak phano phaitung, kuphur phano phaitung, metreng phano phaitung, chak turu turu phano phaitung. Kokborokno kakhluk thani hwnkhe jotono kok thansa. Abo ma buji thai chini borok rok. Aborokno ma se ma buji thai. Chini borokni hamkraini kok simi sawi nai je borok rok haphang bai baksa gwdalwi tongwi o. Borokno ma bujok thai. Nini sakni hamkrai bai simi dopha mwthangjak ya. Nini nukhung khungsa ni hamkrai bai simi dopha mwthangjak ya. Dopha aphruno yoksanai, dopha aphruno mwthangjaknai, je jorao dophani nangkukma manwirok sak nangwi khlaijagano aphruno wngwi nai.